All India 24/7 News founder Kalitang Dorsing Tokbi so apirthe pen che o tanglo. Kalitang Dorsing Tokbi apirthe kahache adim nilip constituency ke parlo apirthe rapung dhonram Tokbi arong si apirthe hachilo. Lason si Kalitang Dorsing Tokbi lo ke charli dun ching lake panjan hawara long si lo charli dun pang ching lo. Lapen adun thu Dehuria hawara long si puthot loke charli dun chepaduk ponthulo. Loke charli ington det pen anama kamsi ke claim pangcheng ponlo. Lapen adun thu karbi long ria birta long pherangkia saita claim dunlang. Lapen adun thu ke karbiang long news along ta pherangkia sai claim dun thulo. Lapen thu ke tike news along ta alom so phan pherangkia sai claim dunlo. Karbi long ria birta karbiang long news TK News along Pherangke pen JOC Amethang News Channel Chingpu ponlo. All India 24/7 News pusi amen chi ear ponlo. All India 24/7 News Pherangke ta Karbiang long along penangan adim bi ponlo. Lapen adun thu Dwarbaguri Press Club along ta kichengsi members chejok dunlo lapen adun thu Dorsing Tokbi ke kam ke claim ke dam a order mission theklong si Dwarbaguri Press Club along debating secretary apu pek ponlo. Kalitang Dorsing Tokbi a ok apran mission a hut ningarong chipi thekpik. Atokano news endam sita reels video ta selam pon pik lapen ahemasor asomar aphan chinghon pik. Kalitang Dorsing Tokbi asomar bangpli pinso banghini aloso banghini asomar Banghini aphanta pacharli ji pura tarapung pen dolamara an wansi hostel chikim pensi osomar aphan lo pacharli dun pangchenglo. Kalitang Dorsing Tokbi chor amen laki puna teronpi apomen sarthi Tokbi asar piamen jina ingtipi. Kalitang Dorsing Tokbi atum korte bangpli angjir bangkethom. Volongkomaji Kongjuga thoi pensi achor chewanlo. Kalitang Dorsing Tokbi penangan na chiklopen kidney stone akeso kacholong lok penajok Bokaghat Civil Hospital, Diphu Medical College and Hospital, Jorhat Medical College along anta si chilang damlo. Ki jornang jiason anta chijor lablo. Lapen CM Dr. Tuliram Ronghang nilip MSc Pobitra Rong pilapen ningke me bang po bang phiat tum sita penangan rap dunlo. Lapen pipa jerdunlo. Lapen Dwarbaguri Press Club akorte do anatum sitame tangka mahapen chenglok thek an ason anpen rabdunlo. Bonta kesokitan o ajok kedamtang ni pioneer kebarni arong chevoy juilo. News report Karbinglong Live.